Yes. Sees de dengem Brudder vläit dat mer elo fueren? Léinox, dee wëll mech grad uruffen. Du kanns starten. Okay. Bon, ech sinn och busy da. Esou och mat de Strecken, ech mengen et ass ären éischte Match, ech hunn d'Reegel esou opgebaut, jiddweree ka wielen wat e wëllt, dir kënnt iech och zu zwee nach ofschwätzen, et däerf just keng Streck duebel dru kommen. Och wann Zoufall duebel kënnt, gëtt näischt passéieren, näischt. Ja, dat ass eben och ze soen, soubal per Zoufall random, wéi s de emol wëlls nennen, d'Streck nach eng Kéier dru kënnt, kriss de awer keng Minuspunkten. Oh, dann have fun. Zwee Matcher spills, du kriss du an enger Stonn awer duerch. Wëlls de d'Bilder maachen, Joël, ne? Mat sterben mëssen se net vill. Ech héiere mech iergendwou duebel, kann dat sinn? Test, test, hallo, hallo. Ah nee, dat ech mech ëmmer duebel héieren. Soulaang ech net vill schwätze geet et jo nach. Oh, nach eng Kéier. Dräimol mech. 3 Punkte vir, dat ass et. Mhm. Wann Dass ëmmer ëmmer ee een Punkt 4. deen d'éischt Plaz ausmécht. Ja, wann ëmmer een ee wenn ee éischten ass, ass ëmmer. Ja, wann dir eng Kéier Top 2 hutt, dann sidd der zimmlech gutt direkt dobäi. Véiert Kéier. Ass dat déi dat sou geleckt huet? Dat ass net ze treffen. Sinn ech wahrscheinlech eng Panne gerutscht. Ganz schön laggy dat do. Bei mir ass keen Wasser awer dra gefuer. Ech sinn nach méi säitlech extra gefuer, well dat Ech kucken mol op 10 Queuen. Dat war déi zweet Ronn, ne? Et huet sou ausgesinn, als wär et verzögert do komm. Okay, ja, da war bei dir laggy do. Hu mir Flughafen gespillt? Nee. Nee, bon, ech hu mech, jo, déi lescht puer Kéiere mech selwer an den Wee geholl. Och wann d'Thunderbolts kriss de iwwerhaapt guer näischt fir no vir ze kommen. Guer nix. Ja, et ass well mir zu 4 wierklech d'ganz Zäit openeen hänken. Mir haten och op Discord och virdru Kräppes. Mir krute just, also ech op 4 nëmmen ee Schon do ganze Zäit. De Marc hat dann eng Wedge an dann huet eng mech getraff gell, da war et schon komplett no vir do. Ech hat eng ginn. Den Ingame Sound ass anscheinend ze haart, schreift Sam. Ze haart? Wéi soll ech kënnen héieren, ja. Méi grad méi lues. Besser Sam. voll oder eng? Nee, 6 ass gutt. Ech muss bremsen awer, ne? E bëssi, ja. Constant Blue schéissen ech einfach nach mol fir de Joer einfach. Dat gëtt sou den Triple Red Zeug. Hat mir schon Triple Red Fruit gemacht? Nö, hä? Ech hat nach keng, ech Nö. hat zweemol een Nö. Ech soen näischt dozou. Ech liesen herno, ech liesen herno, dass du d'Spill verkeefs oder sou. Chat. Wieso ech verkafen? Ech hu mer iwwer eShop rofgelueden. Ja, dat ass den Nodeel um Ganzen. Green oder wat war oder Ja. wosst ech wuel net. Déi wéi du knapp laanscht gaang ass, hoffentlech. Wat fiers du do die ganze Zäit? Ah. Has de als éischt Item gehat, mess mech an Loft krut. Ech hat och eng Kéier Brief, ass op der Streck ass mir egal am Infinite. Well wann s de vun uewe schéiss, du treffs ënne quasi safe. Muss just bëssen an déi richteg Säit zilen, kanns näischt maachen. Iwwer 10 Punkte Virsprong, jo. Ja, 16 Punkte. Aber zwei, dreimal Top 2 hatten. Et si jo nach 4 Strecken. Holy shit, fir backspammt den aner schéisst dran, also wat soll ech denn do maachen? Jesus, sinn zwar nach, muss ich doch mit keiner. Ech krieg die ganze Zeit. Wunderschön. Das ist auch Spaß, ne? Zu 3 nach 10. Das ja. Du bass du am SC hänke bliwwen oder wéi? Äh, ne. Ja, du der 5 Punkte gutt gemaach mat enger Top 2 direkt, ne? Dodge geklappt, ass gëtt et nach éiweg. Oh mäi Gott, hien huet et wierklech gemaach. Du has en Dodge verluer doduerch, duerch de Nee, Boon, nee, ne? ech hat eng Mënz gehat. Soss wär et opgaang, déi Rechnung. Ja, mat dem Tour gefréiert wär genau gläich dann, ne? Ass eng krank Differenz mat am. Ah, sorry. Soll schon de Joé treffen. Ech denken am elo säitlech fort oder esou. Mengen dat kënnt der méi gewannen elo. Nee, nee, dat ass verluer. Dat hätt zweemol missen Top 2 an dann hätt wäert genau gläich ginn. Eng Streck wëll als lescht. Random, okay. Nee. New City. Okay. Okay. Sam Jeff oder Schéi, schéi Bomm. Schéi cool Haus. Mech hei am Maske, wéi déi sech explodéiert ass. Nee, was du? Back to Awer Ausspann vun hei hin an hier duerch den Déi Bomm war schéin. Play of the game. Das Thema ass opgelueden souwisou. 16 Punkten. Bon, GG's. Yes, gutt gespillt.